Impact TV na episode 9 na sandok chariba Manipur rockers ay naming thonjaba thoramasibu mijing tabiriba miyam punmakpu hanumakada kanal sambanduramna taram nok chiri ngasi akhoi miyam gi damakta akhoi yamna special oiba yamna machin tum khalagliba rock band ama akhoi pudun lakchiri rock band asi miyam na saktak chige. Ladies and gentlemen, please welcome the Whoop Imphal. The Whoop ki members singbu akhoi Impact TV gi akhoi Manipur rockers hai naming thonjaba thoramasida akhoi taram nok chiri adubu wari se hudok chaboine sagi self introduction amamtang tobiro. Aina Kennedy, I guitar konge, isa sa si band sida. Aina myself Ashery, I vocalist, sige band sida vocalist ni. Aina Nizi, okay. I live am se we book to ne to band sida bassist one live ne. Adamar to managers wo role lo ka law. Yam ngai je mayam gi role names taza matam da adubu akhoi na sum taza matam da haiba tare. The Whoop Imphal se akhoi 4 member oi hai ado ngasidi ama wat male ama si so khani mayang mahut sin bira kan da hai tare amtang introduce to bira magadi am ngai ni mana dabungo soram kan nagama paldagi ni mana drum tin bane okay ado wari se hudok cha boina hai ba tare akhoi gi keno si the Whoop Imphal se matau karam tawdana form to bira khiba adugi wari do tazaning hai. First of all, my object individually loina band yauna le me to dakini we Delhi da halakpa ko yana Delhi da band pula me ba oda ma ju sida yumda lakpa dagi keno ma punjan jena wai tarok pane aduga keno to matang cha bai ko NGO nga type to giba odagi band form to pane ado jik chai muk tangai ko band form to ado amuk tazaning base the Whoop Imphal haiba maming sai tare hektawa matam da yam fazaba every performance su hai tare you created Whoop hai tare to everybody ado sigi the Whoop Imphal hariba magi maming se sti matau karam to na thon ge bono who came with this idea to name this band as a Whoop Imphal ado gi behind the story do so very review kamai toraga thon sige haibadi akoi pura rock oina ju highway ade akoi kitang leidna upcoming generation sing na taba pop komba ju kitang funky oina ju tawba leidna ko adumai sum torka na kamai torga ming ji chana ne na sum yeng kanda nizina suggest story a wop cycle fazare it's feel you know fun loving adugumba leidna akoi leidna aura ma pi the audience ta adumai torga thon gi bai tare ming siga sudum tanai have tare kone performance me am yeng jo matam da so hai tare ming siga sudum chana na yam fazna to biri hai tare alo vocalist of Ashri da mulak chage ko Ashri matau karam tawdana music lines da changbira kiba haibadu Ashri da gi khoi bari ta zani I even forget the year when I started ado through thinking I digi horat ko ni say sakpa ay mama digi sulaw ko mama su rock band da malay rame mo ilay sabi or kanda ado ma digi I say from blood tire ko ado sum isay sakpa ho kuy I don't even remember the year so yeah my mom inspired me to sing. Still maintaining the family legacy, right? Ado asik matang charing ay sida haiba tare ka mom gi ming de so tang haibiram nagadi Caroline ma she kaino sum rock band da yawram mane rub kaure rubber band haiba khongdre ai shu kaure mo uzana hangdre ado ma shu female lead na lai moi band and they like travel around in Nagaland Kohima gum sum chat male hoy yam ngai se have de khoi Manipur da gi so have de Ashray hogi mother gi matam de ge hai tare female rock star ga lai ram ga hai ba se khoi ta zo matam de inspiring zo oi hai tare ado Ashray khoi na khangjaning ba se Ashray se formal vocal training gumba to bi rakhibra kamai to came like that today some self taught ka mom yeah from family self taught oi batar ga so de blood ta dum yaw bana ra kaino yam nei sei se yam faza fasna sakpi ga hai tare sigi matang se Ashray khoi gi kari achievement ga di lai Karabudi lai aduga like my biggest achievement so far is 2019 gi shirok ta koi gi solo hanki ko ben na tabi da winner da lai and so I had the opportunity to open for international band extreme band opening P like and yeah
proud of myself. ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯐꯪꯅꯗꯕ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯑꯥꯏꯁ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯆꯨꯂꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯕꯦꯁ ꯒꯤꯇꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯅꯤꯖꯤꯗ Yeah. ꯅꯤꯖꯤ ꯁꯦꯝ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯆꯟ ꯀꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯆꯍꯤ 53ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕꯁꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦꯟ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯉꯝꯃꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯄꯜꯁ ꯄꯗꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯇꯤꯅꯦꯖꯔ ꯌꯦꯡ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯦꯁ ꯒꯤꯇꯔꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯦꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯉ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯨꯃꯦꯟꯒꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯉꯝꯃꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯤꯕꯣꯔꯗꯀꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯉꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯕꯦꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯕꯦꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯂꯦꯛꯁꯤꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯨꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯩ ꯇꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯖꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯒꯤꯇꯔꯤꯁ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯦꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯦ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯇ ꯕꯦꯛ ꯕꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯝꯒ ꯕꯦꯁꯀꯁꯤꯅ ꯔꯤꯗꯝ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯚꯣꯀꯜꯒ ꯁꯣꯂꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯌꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯕꯦꯁ ꯁꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯖꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯒꯤꯇꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯉꯛꯄꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯒꯤꯇꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯜꯐ ꯇꯣꯠꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯜꯐ ꯇꯣꯠꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯜꯐ ꯇꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯕꯦꯟ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯠꯁ ꯕꯦꯔꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯟ ꯇꯥꯎꯟ ꯕꯠ ꯋꯥꯠ ꯍꯦꯄꯟ ꯏꯁ ꯗꯦꯠ ꯌꯨ ꯍꯦꯞ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯦഡ് ꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯅꯦꯛꯁꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯚꯣꯀaliस्टꯁꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯒꯤꯇꯔꯤꯁꯁꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯆꯟꯁ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯛꯄ ꯒꯤꯇꯥꯔꯁꯦꯀꯣ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯉ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯑꯩ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯔ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯣꯔꯠꯀꯨꯝꯕ ꯒꯤꯇꯥꯔꯗ ꯀꯣꯔꯠ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯦꯐꯔꯠꯇꯤꯀꯣ ꯑꯥꯗꯤꯜ ꯑꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯖꯦꯖ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯀꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯁꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯇꯧꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯀꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯣꯡꯈꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜ ꯁꯣꯡꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯀꯗꯤ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯟ ꯖꯤ ꯑꯣ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯏ ꯑꯞ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯕꯔꯠꯁ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯁ ꯇꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯀꯝꯄꯣꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯐꯣꯔꯃꯦꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯎꯟ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯦꯟꯗꯤꯁꯟ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯔꯠꯁ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯁꯀꯤ ꯑꯦꯟ ꯖꯤ ꯑꯣꯒꯤꯁꯤꯒ ꯂꯤꯡ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯚꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯈꯣꯡꯕꯤꯌꯣꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯝꯍꯥꯎ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯞ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯈꯣꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯀꯦ ꯂꯦꯠꯁ ꯒꯣ ꯐꯣꯔ ꯏꯠ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦꯔ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯚꯦꯟ ꯆꯠꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯄꯔꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯟ ꯖꯤ ꯑꯣꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯖꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯦꯠꯁ ꯇꯣꯛ ꯑꯕꯥꯎꯠ ꯏꯠ ꯑꯅ ꯍꯣꯏ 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 ꯏꯁꯩ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯦꯗꯣꯂꯦꯁꯟꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯁ ꯌꯦꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯦꯟ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯁ꯭ꯅꯤꯛ ꯄꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯒ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯠꯁ ꯇꯣꯛ ꯑꯕꯥꯎꯠ ꯏꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯤꯔꯤꯛꯁꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯃꯌꯥꯝꯈꯛ ꯀꯦꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤꯛꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯕꯤ Like
idea se first hana sum group ta thado edana akhoi like own idea se amamam lakhe aduga phajaba du loi akhoi select torga last ta ijamane ba kanu ngai je have the pull up na wina pull kan da teamwork amu era kan da koina lyrics se min na se kanu ngai je ado hozik pau budi ashri da lakshar ke ko hozik pau budi ashri khoi gi kanu se the whoop Imphal se sigi se kadai ne gadi perform to bi yeah me like mostly private events ta changa quite private events means mainly changa ko hoi ado sigi perform to bi room matam da ha nizi su ko ado ge ashri su ado ge Kennedy su have the music history yam sang lai hai ta like every youngsters know you guys natra sometimes moina noise adlam moina su longno me am khon yo ado surprisingly have matam da khon private event ga chatpa matam da noina pull up na under one umbrella the whoop Imphal kind of pull up na ga tholak pase audience gi moi gi reaction ji kamai to sai do ko gi choi sai playlist se nu kamano da oi ne ka crowd nu response to ngam aduga moi gi bit ti matung na ju ta gi ne choose to ko ngai adugi nu ai mayam reaction nu ai haibidi ahan yawarmagasu ahan ga relate tawgadaba isei dum sakpiba adagi angang yawarmagasu adum sakpa yaba khotpa adumaina adum kitang playlist se adum mix and match up tawraga adum tawe haitare aduna mayam dasu kitang nungai ba haigata adagi and S3 gi yamna nungai ba vibe mingonda interact tawse just one way nataba from them to us and from us to them adumaina lakhibanina ko adum nungai na khalle moina su yeng su nungai male akoina saksebu su next time nizi da mak se ko nizi akhoi gi keno se the whoop Imphal se form tong da ngai na te hai hoi ada akhoi matang gi future plan myam khak ler mani ha bata ada hozik pau da akhoi sum ta jaba se akhoi gi keno se akhoi gi song and lyrics se akhoi na ayamba English da win sum ta jaba hai tar ko ado akhoi na sigi bilingual or pagi Manipuri language to gumba akhoi na isai salak pa ya bagi possibility di lai bra sigi pot se dum koi mara makta gi mix tok pa ya bagi chance lai hoji phogi de de koi jum kano chachab ne ba koi team mama da kota da gi target to crowd ki matung ina ko samna da nyong je gi NGO to moi gi kano da to gi gi ne ba ada master target to ga di dum mai te ron ji yaw pa mix to ga ada lyrics di ko me am tanar ga to ra ne ada koi na point ma de ta me na lyrically kadang kento ko do man ma ka do tanar ga rhythmic when me could be rhyme to boda the vocalist way me taw dum tanar taw kam nungai ga da male koi da su yam surprise oi ga da male the whoop Imphal da gi Manipuri song am ka tholak pa se yam na hit oi ga ne na su khal si ma da koi wari se ma kha ta boy na koi ga sai ni zina so habi ko re candy na so habi ga loimak set you se loimak tai toi nei na ado koi gi gig ama toram dai gumba lai na ko performance ama gumba toram dai gumba de kamai tor ga koi time manage tor kan da team member mem se punsan na bo honde adubudi akhoi gi luckily akhoi band members yam da bani na ko adum akhoi masen nga tasu oi bani na adum sa hainaraga sangba khotpra islai hode hojikan kai hatare ko paw phongna bagi medium ji yam lai ra ne WhatsApp ta just take some tawra after 5 minutes natraga 10 1 hour bu hairo adum correspond tong naraga ko adumaina adum let nei haitare communication gi medium di yam lai re commitment mane commitment lai nei ko hoi anu ngai se ado khoi the whoop Imphal siga artist kana ga di collaboration tawgre or future da collaboration tork pa ba artist sing di lai bra kamai taw adugi de dum lai ni da haibidi because we are open to play all kind of genres ado akhoi gi phobam na ko adugi de kai nei ta strict tawg da and akhoi na sometimes perform taw kan da so dum crowd mar te gi sakke kot ke highlight pa adu adum withstand taw ngam hai tare not kano moi gi expectations so 100% phang daga so adum yam gi nuai na hai tare ko adumaina adum sabina ko mina adum yawe hai tare ado yamna su wari sin nungai ri ko adu ba khoi gi Manipur rockers ki matam san de akak na boy ban na ko the whoop ki kui na wari watai san na ma se phangoi dore adu last oi na ko khoi gi the whoop se you're just like a newborn baby natra adu plans me am akak su leram gi ne khale bagi khoi gi audience me am sin su plans me am du su yam khang ni yong da male what do you want to say to the audience well we don't have any like much things to say mayambu support kana tawbiyo as a local band artist we are like ayam anoba band ne khoi sho like noise we need your support and your love yeah thank you so much and looking forward to it
Yeah, and more surprise things coming up. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯦꯟꯗꯜꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯞꯀꯃꯤꯡ ꯒꯤꯛꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯄꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯥꯏꯗꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯇꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯣꯝ ꯇꯤꯅꯦꯖ ꯂꯥꯏꯐꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯖꯤ ꯑꯦꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯣꯛ ꯑꯦꯟ ꯔꯣꯜ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯣꯔ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ just keep doing and keep believing in yourself 하이닝이고 아두가 practice ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ after all 이세이 하이지디 ꯅꯪꯅ practice ꯇꯧꯖꯔꯤꯒꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ confidence ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ connect ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯀꯅꯤ as long as you believe in yourself ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ believe ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯗꯕ ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ practice ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ and kaisu ninghanaba tawgano show amada kano tawba yai nungaitaba yai ama tawba yai laidana just believe in yourself hainingi yes Ashri given dikari hainingi Well, every show, every gig, you can have a good and bad days. Although, like, always be positive about that and never give up. Beautiful. Loi haido kare mayam na. Sama na ni like em like never give up the line. And those skill do enhance down ma andagi toina dum to su learn to music to na ka. To pa section ju tum tambi ba. Chamina bolo yai. Ai samang chachari dum. Nungai dum. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ ꯋꯨꯞ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯕꯦꯟ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯛꯁꯦꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯤꯁꯦꯁꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ Nungai. Thank you. And also, thank you, Impact TV, for having us here today. ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯅ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗ 9ꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯣꯀꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯖꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯕꯦꯟ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯣꯀꯔꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ Let's talk about it. It's time for the birds and the bees talk. Let's talk about it. Once you know you can walk the walk. Let's talk about it. Listen to Joy, Bubble Next, you can see. Let's talk about it. Durex gonna tell you like it is. There's a lot of confusion out there. Nobody wants to talk about the birds and the bees. I want you to tell me, don't change the subject, talk to me. Let's talk about your sexuality. Not black, not white, we're a rainbow family. Open your eyes and learn to see. Knowledge will set you free. Hey, let's talk about it. It starts in the birds and the bees talk. Let's talk about it. Once you know you can walk the walk, you know I just wanna have safe sex. Don't wanna get any STD. I wanna understand consent, mutual trust, respect and peace.